Wäär beter, dat mer so, Bogen bis obe. Der fix. Weg mit dem Klump do. Ja, do bin ich jetzt, aber wart emol. Eins weit. Der bleibt do. Wer bist denn du? Bogen, oder? Möcht ich do hier durch? Also uns hier net. Ja, besser, wanner so, wanner so. Macht des en Unterschied? Ich mein, do rinner kommt mer wurscht, oder? Ich glaab, des juckt kein Schwanz. Aber des Spielchen hammer noch zwoimol, gell? Alter, wenn sowieso, wo is denn des do? Ja, fehlt do der Block. Wie kann des sei? Mir pusht do immer. Alter, flieg ich do drunten? Ja, der fix. Der Schlamassel auf der Baustell. Der geht do net, gell? Do geht der net hin. Hier bei des. Alter, wer war Pfeiler? Er, oder? Des is jetzt net der letzte. Ab do, oder? Na, hammer net gesagt. Wer war's denn? Quarter Round. Ja gut, bis unten rein, gell? Moment, Beherrschung. Un des passt eh. Im Schlamassel. Bitte, werd mer widder begutachten. Net, dass bescheuert ausschaut. Ja gut, ich sag, dazwischendrin halt, mach ich dann Glassäulen, oder? Damit des passt is. Aber dann nimmi. Wo is des Glas? Is des dabei? Reinforced Glass. Die mach ich bald noch besser. Müsst dann. Aber möchst du des? Baum dreff. Mein geschickter. Aber dann, oh Gott, Thomas. Wie geht denn do widder aus? Mer müsst theoretisch die wegreißen, oder? Damit die passt. Aber schaut sich gut aus. Wobei, die do drunner is eh keine Sau. Leit nur do e bissel, gell? Passt schon. Hey, ich sag dir eins, wir bauen kompliziert, gell? Wie immer halt. Bei der Runden. Den do zuzimmern. Ja, na, passt des. Weil dann bin ich fort. Und des do drum, juckt di des? Oder möcht ich do e Deck einzimmern? Eher net, oder? Deckt des von drunten? E bissel, oder? Oder möcht ich die Decken aa blau ausleichten? Mer schaut, die gehn wie Lampen. Do droben ebenfalls blau. Und do unten e bissel heller, ha? Also bumm, des is dicht. Also ich sag do, blaue Lampen. Do drum. Ihr Lämpchen, ich komme. En kleiner Austausch. Dann wirkt die nit so penetrant, dät ich sagen. Pass auf. Geht drum leicht, gell? Passt schon. Es fügte sich ins Gesamtbild, dät ich sagen. Aber da drunten. Wenn ich das so mache. Mit dem Lämpchen in der Mitte. Wie wirkt das? Vielleicht ein bissel schärfer, gell? Oben ist blau, da ist hell. Der Schlamassel rum, ein bissel anders, gell? Wie das doch. Und die Eckerl, da sind die leicht anders als die da rum. War das der Plan? Und? Besser, oder? Also da ist hell, gell, aber da in der Mitte. Oh Gott. Da ist stockfinster. Ich befürchte, da muss ich noch ein bissel nachhelfen. Du, sag mal, da waren doch schöne Lampen, oder? Eine Stehlampe, was sagst du der? Was hat da ganz Kreuz? Old-timey lamppost. Wie groß ist die drum? Medieval Torch. Ich glaub, das muss ich ausprobieren. Old-timey Lantern. Ja gut, wir müssen eine Lampe basteln, dät ich sagen. Bei der da rum. Ich dät mal sagen, in jede Ecken, oder? Anders geht da doch nicht aus. Das muss passen. Okay. Um uns versitzen. Oh, da rum, in die Mitte, oder? Dort in die Mitte. Da passt am schönsten. Wobei theoretisch, wenn du da nicht tust. den geschickt, ja? Hey, ich sag, das is besser. Als wie so, je. Au. Immer auf den kaputten Haxen, gell? Ja, die Lampe weg, brauch ich die noch? Ja gut, die brauch ich. Da muss ich noch was einbasteln. Also, bumm, das is leicht. Und wie machst du's da? Wie schaut der Block da oben, Nick? Ja gut, eben mal so. Da geht er hinten aus. Geht das? Und Freunde, es passte. Da rum sehen wir schon. Warte mal. Ja, möchte vielleicht. Wollen die da sitzen? Den Mann is schon am allerwenigsten, oder? Von der Helligkeit her, geht schon. Dort brauch ich noch was. Aber da in die Mitte, die passt mir noch nicht. Wie schaut das aus? Auch noch bescheiden, gell? Weil, lass mich mit da. Weil sonst Bonto is die Welt, is doch. Der Golden Keeper, du Luder. Der Meisterluppi. Ja, bitte, mein Oakstone. Den nehmen wir mit. Ich würd mal sagen, wir reisen um mit zum Basteln. Denn wir brauchen einen Bagger, brauch ich noch. Wahrscheinlich, oder? Das heißt, wir brauchen Bagger und Lampen. Okay, Lager, ich komm jetzt. Per Freiflug.